Ah, écoute, moi à ton âge, j'étais déjà sorti avec... Attends, qu'est-ce que c'est que ça? Ouais, il y a eu un drôle de bruit, c'est peut-être avec ce que tu nous as fait à manger. Mais non, c'est la voiture qui a fait ça. On va être en retard au cinéma? Écoute, pour l'instant, il y a Bichette à sauver. C'est qui, Bichette? Ma voiture. T'as donné un surnom à la voiture? Oui, bah oui, j'ai toujours donné un nom à ma voiture. L'écoute pas, il dit n'importe quoi. Mais wesh, il lui parle. Oh bah je vais voir ce que c'est. Mais non mais n'y touche pas, t'es aussi bon mécano que moi pour le bac. T'as pas eu ton bac? Bon, cette voiture, tu la répares? Ouais, non mais à tous les coups, c'est rien. Et qu'est-ce que t'en sais? Bah je m'y connais en mécanique, je vais bien le voir. Tu parles, il a lâché les cours en CM2 et il vient parler. Là c'est le régulateur, là il y a le tuyau de raccordement, là c'est la soupape, là c'est la soupière. Sinon, appelle un mécanicien. On va pas appeler un mécanicien pour un petit truc comme ça.